Turn la ringtone. Ntomkhulu mlungu wam. Ndiyakunceda ntoni namhlanje? Angiceda ngifonela ngasikudala le ndoda. Ngiyacabanga 4 hours ago. Imoto wenza ntoni edoneni? Shaye kabuhlungu. Usotsha wethu amathathu phansi. Lo one ukhonile ukuthi escape. Ngakana backup. Asesibhungile naye. Ayena zange hesitate. Utsho uyibuka umyalezo loyo. Kodwa zange athanda lethoni wakhuluma ngami ngalo. Imaki mlungu wami, imaki. Masingixhamazeli, ngawutsho. Thini impilo yakho kuyo yonke lo mbhanqo lenzileyo? Ngimtshela ukuthi una 24 hours. Uthashishile morao. Or else zoshisa sonke isport la sekabeka khona inyawo lakhe. Masike ngokuze sibhanqa siyenze lento. Uzonzela noma? Hayi ke. Uzomile hours ukuthi umyalezo wangempela. Ngeke sound kanjani? Hayi ndiyakuva. Xelela mna ke wena. Ufuna imizimba okanye ufuna ukuqhumeka ucifuna uRico unqoqo belapha? Smoke uqala. Ufuna ukuthatha umbono wakhe uze like him. Thatha amarana wakhe. Thatha istash sakhe. Kanye futhi ngithathe nendlebe zakhe ezila estradini. Uzonyamalala konke ubusuku be1. Awutsho ndodeni. Uzomosha ixesha ubele uthetha. Nyam. Nayi list. Yani sebambile ne-address yakhona. Bevan View, Fountain Street Run. Ngawutsho ke. Elasendela ke kuthiwa ngwane igama layo. Killer. Turn him or bury him. Okay. Ngabe khona into ebinidinga apha kum kwenzele yona. Yeah. Angifuni maphutha la Tone. Lena akusiyo warning shot. Iswing yethu yokuqala. Hayi. Waxela wena mloko. Tsho ndodeni. Tete nje bayonke le nto efunayo seniqalile. Umfonele ngoqele. Yeah.